warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore buat kawan-kawan semua. Hari ini saya berada di warung ya, di gelar warung Grand Wisata, kebetulan dengan tim guys. Nah, kali ini saya ingin sharing-sharing dengan rekan saya, ini Bu Siti Nurhayati. Bu Siti Nurhayati pernah minum obat atau produk Imogen apa yang sudah pernah diminum? Propolis. Emang waktu itu Ibu pernah ngalamin apa? Sakit apa? Sakit tenggorokan, batuk pilek, sesak napas. Sesak napas. Ya. Sakit tenggorokan, sesak napas, udah gitu batuk pilek ya. Berarti kalau itu ada kemungkinan lagi amandel atau gimana? Enggak, bukan karena makanan. Sesak napas aja Iya. ya, batuk-batuk ya. Batuknya sudah berapa lama nggak sembuh? Udah sebulan udah nggak sembuh. Sebulan nggak sembuh. Tapi semenjak minum ini Imogen Propolis ya. Gimana rasanya langsung berubah? Alhamdulillah minum 3 hari berturut-turut langsung sembuh. 3 hari berturut-turut langsung Iya. sembuh. Iya. Alhamdulillah, ini Bu Siti Nurhayati tadinya punya keluhan batuk pilek nggak sembuh selama 3 bulan. Nah, tenggorokan juga sakit ya, buat nelan juga sakit ya Bu ya. Berarti ini luar biasa ya. Iya, luar biasa. Mudah-mudahan nanti Bu Nur terus minum konsumsi propolis, karena ini propolis ini untuk menghilangkan bakteri, virus, jamur di dalam tubuh kita. Nah, ini kandungan bioflavonoidnya sangat tinggi sekali ya, karena ini mungkin dari royal jelly asam amino. Luar biasa ya. Terima kasih ya Bu Nur yang sudah konsumsi Imogen Propolis. Mudah-mudahan keluarga Bu Nur tetap sehat, Amin. tetap sukses. Oke? Thank you ya. Salam satu komando.